Mari sibenaken kebaktin Minggu budaya si pemena enda, ope langa sibenaken ras kita rende i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 262 ayat si pemena. Doni enda seulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, berekenNa banta. Sehken bujur dage baNa, arah kerina dampar geluhta. Sehken bujur dage baNa, arah kerina dampar geluhta. Mari sibenaken kebaktin Minggu budaya enda. Kebaktin Minggu budaya enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus, si jadi usihen nggeluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbanca ia keliamen. Amin. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-enden GBKP nomor 399 ayat si pemena. Mari surak puji Tuhan, endeken ende-enden meriah. O Surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak meriah pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Sibengketi ku bas pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli. IaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi. ItepaNa si nuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal, jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e itepa Dibata kita tudu ras tempasna. Dingen idilona pe kita jadi temanNa, pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe si nampati. Andiko seh kal ulina perukuren Dibata. E maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurndu, maka kidekah kam nggeluh, la kam lupa perbahanen Dibata man bandu. Turikenlah, dingen ajarkenlah e man anak-anakndu, ras man kempu-kempundu, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu, si erbahan geluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende bas Kitab Ende-enden nomor 260 ayat si pemena. Isina kerina, deleng si merata kerangen, perik-perik rende kabangen, andiko jilena si banna, seh kal kap ulina. E maka tangerlah min kita jelma, ola melasang, ola metur daksa, lit kena kata pedani Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Si begeti ku bas kiningasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta. Alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisisiki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si ngkuasai perukurenta? E maka paksa teneng sibenaken. O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta, gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Paksa teneng sibenaken. Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata. I bas Kitab Ende-enden nomor 417 ayat si pemena. Kam, Yesus Tuhanku, palas kegeluhenku, reh aku ngadap man bandu. Begulah min aku i bas ndalani geluhku, la ula celus dahengku. Dengkehken sorangku erlebuh, o Tuhan, ngendesken pingko-pingkoku. Alami min salah lepakku, Tuhan, la atan bas kiniulin. Sidengkehken berita pengalemi dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa, Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu. Kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenndu nari. Nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng atena man kalak si erkemalangen bana. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhna dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man bana." Sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende Kitab Ende-enden 423 ayat si pemena. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si peteneng tendingku, tendisindu me tertaban, teguhndu ku adepenNdu. Malem kal ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosa talu berkuban. E maka sibegeti ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, si niaturken bas gerejanta, buat i bas Kuan-kuanen 22, menaken kari ayat 22 seh kari 29. Kata Dibata nina bagenda, "Ola rugiken kalak musil, erkiteken kam ngasup ngkuasai ia. Dingen i bas sidang pengadilen ola rugiken kalak si la meherga. Tuhan kap si mbela perkarana, janah ngancam kesah kalak si ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna. Iusihndu denggo ia jenari lanai kam ngasup meneken kebiasan si bage rupana. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban. Kune la kam ngasup nggalarisa, ingan medemndu pe ilelangna. Ola kal cuba-cubakenndu miser baleng si enggo tetapken nini-ninindu. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa." Terjeng jenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Ope lenga si nengkehken Kata Dibata. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, toto kita. Bapa si Badia, Bapa si ni Surga. Bapa si perkeleng, Bapa si perkuah. I bas masa pandemi corona enda, Tuhan, tetap nge ate kami tedeh nandangi Kam sebagai Dibata si tuhu-tuhu, si banci mereken pengarapen, kiniteken ras kegeluhen. O Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto khusus kami kerna kerina anak-anakNdu perpulungenNdu i bas daerah kerja Runggun GBKP Kampung Lalang enda. Amin i japa pe keberadaan anak-anakNdu, Tuhan. Tetap ipindoken kami kekelengenNdu, perkuah ateNdu nge si tetap nemani kerina anak-anakNdu, baik serayanNdu, pengurus lembaga, bage pe pengurus PJJ ras kerina perpulungenNdu. O Tuhan, KataNdu si badia si ialoken kami pe. Pasu-pasu Kam, Tuhan. Erkuasa Kam alu KesahNdu si Badia. Gelah KataNdu si nialoken kami tuhu-tuhu erguna guna nambahi gegeh, kiniteken ras pengarapen man kami. Ngerana Kam, Tuhan, sebab kerina kami anak-anakNdu enggo sikap lako ndengkehkenca. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata jadi renungen banta i bas kebaktin Minggu Budaya enda, ibuat i bas Berita Si Meriah si suratken Lukas, Lukas 12, menaken ayat 13 seh kari 21. Katana bagenda, Perumpaman kerna kalak bayak si lenge. Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku, maka erbagi kami kerna erta-erta si itadingken bapa kami." Ngaloi Yesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat Aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinKu mbagiken erta-ertandu." Tole nina Yesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah maka ola kam rangap nandangi kai pe, sebab kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia, aminna uga gia ia bayakna." E maka ituriken Jesus man jelma si nterem e perumpaman enda. Lit me sekalak bayak, melala kal ulih jumana. E maka rukur ia nina, "Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?" Nina ka i bas ukurna, "Bagenda kubahan, kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken si tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, 'Malem atendu, o tendingku, sebab melala enggo ergun-gun erta-ertandu. Cukup guna piga-piga tahun, pesenangkenlah man bandu, man dingen minemlah.' Tapi nina Dibata man bana, 'O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?'" Tole nina Jesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak i bas adepen Dibata." Terjeng jenda. Mejuah-juah, salam dame, salom, salam sehat man banta kerina perpulungen GBKP Kampung Lalang, mulai sektor Kampung Lalang seh ku perpulungen Salang Paku. Ikataken kami mejuah-juah ras pengarapen kami pe bahwa kita tetap sehat-sehat, mejuah-juah, ras tetap erkiniteken, tetap tenang, tetap berpengharapen. Bicara gia lenga kita banci bersekutu, lenga banci pulung i bas gereja, saja pengarapenta bahwa Tuhan akan memberikan yang lebih baik man banta. Jadi, harus sisuanken man banta kerina perpulungen bahwa pada suatu saat nanti ada waktunya kita akan diberikan oleh Tuhan bersekutu kembali. Jadi mejuah-juah, tetap berpengharapen, tetap jaga kesehatan, tetap erpengarapen man Tuhan. Senina turang si kelengi Tuhan, sue ras bahanta ndai, cubaken si renung-renungken lebe soal reti dan makna kebayaken, kemakmuren. Adi sinen ku bas pandangan Perjanjian Lama, bahwa kekayaan, kemakmuran itu adalah berkat Tuhan. Jadi ada pemahaman dulu di dalam hidup orang Israel, ketika dia kaya, makmur, berarti dia adalah orang yang diberkati oleh Tuhan. Adi filosofi Karo nina, sada hal tujuan hidup sebagai kalak Karo adalah sangap, sangap e lit dua kai je bas, adalah ertuah ras bayak. Artinya, bagaimanakah tujuan orang Karo menurut filosofi kalak Karo? Nina ertuah, bayak, sangap. Jadi, em nina tujuan geluh kalak Karo. E maka, erbintuas erdahin, latih erdahin, perencanaan yang matang dengan muarana, dengan misinya, tujuannya adalah supaya aku nanti akan kaya, supaya aku akan sangap. Gitu. Tapi ninen ku bas Perjanjian Lama nina, reh buena bereken Dibata man bangku, reh buena ka nge tanggung jawabku guna ngkelengi kalak si deban, guna ngkelengi gereja, guna ngkelengi sima-simangku, kade-kadeku, keluargangku. Jadi, dari segi moral di dalam Perjanjian Lama bahwa berbeda tanggung jawab kalak si mbuai bereken Dibata, pasu-pasu Dibata ras si sitik i bas ia. Adi sinen ku bas Lukas 12 ayat 13 seh 21, situhuna Yesus ngajari ajar-ajar, ngajari murid-murid, bage pe kalak si nterem, bagaimana sebenarnya sikapnya kepada kekayaan. Artina gua nge enda sikapku secara iman kerna kebayaken, kerna kesangapen. Jadi di sini ndai ku bas invokasio nina, kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbanca ia keliamen. Jadi sikap nge, sikap bagaimana kita menerima berkat itu. Bas kuan-kuanen bahwa harus hati-hati i bas pemere kebayaken si ibereken Dibata, sebab nina ola kam erjanji nggalari utang, iketndu bandu nina. Artina, hati-hati ketika kita melakukan perjanjian. Bas Lukas nina bahwa situhuna dalam hidup ini bukan hanya misi perayaken nggeluh, la hanya kebayaken, kemakmuran, tapi pe adalah keselamaten, kegeluhen si rasa lalap, si isikapken Dibata. Tapi si nende jenda, lit nina je sekalak i bas si nterem e, maka nina pepulungna ertana, janah enggo mbue i bas ia, sebab yang dia pikirkan adalah situhuna kerna dirina, mungkin. Puas akapndu tendingku, nina. Artina, dia merasa puas atas segala yang telah dia dapatkan, usahakan, rencanakan, dan perjuangkan. Tapi bas berngi ndai ka me buat Dibata kesahna. Nina, "O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate, man ise nge kerina erta-erta si enggo ipepulungndu e?" Jadi, bahwa situhuna arah pengajaren Yesus enda, kehidupan ini bukan hanya di dunia, tapi ada juga kok kehidupan setelah dunia si enggo sikapken Tuhan. Uga dage sikapta bayak i adep-adepen Dibata. Kaya, bayak, makmur. Adi secara teologis nina, orang yang kaya secara rohani berarti kai si lit i bas si e bukan hanya si pikirkenna untuk dirina, bukan untuk kehormatannya, tapi orang yang dewasa nina, kai si lit i bas si e, dia juga pikirken anak melumang, kalak sakit, keluarga, berarti kai si ibereken Dibata man banta, labo hanya untuk kita. Tapi adi silin ku bas Perjanjian Lama, ada bagian orang lain bas si cariken kita. Jadi, megah siakap bahwa ada kemakmuren, kebayaken si ibereken Dibata man banta, itu juga adalah ada bagian orang lain, ada bagian untuk gereja. Sebab bukan hanya untukku. Jadi, si perlu si pelajari bas geluhta sebagai keluarga Kristen adalah bagaimana kita belajar memberi dan berbagi. Jadi, bagaimana kita belajar memberi dan berbagi, tidak hanya aku menerima, mungkin. Kalak si sehat, dia sering memikirkan bahwa apa yang dia akan berikan kepada orang lain, bukan hanya untuk dirina, la hanya untuk dirina sendiri. Bayak adepen Dibata berarti kerina si ibereken Dibata man banta, situhuna fokusna hanya alat pake. Si ibereken Dibata man banta ma alat pake, kita makeca ngenca, dan itu bukan milik kita. Kerina si kucariken e ma labo aku punana, tapi ada di situ adalah aku hanya pemakai, bukan pemilik. Yang memiliki itu adalah Tuhan. Jadi, uga ninta makeken erta berarti kalau diberikan Tuhan, itu pasti akan la lit si banci ngolangisa mungkin. Tuhan akan memberikan yang terbaik, artinya aku hanya pemakai, bukan pemilik. Maka si perlu si gumuli bas kegeluhen enda adalah kerina si ibereken Dibata e adalah Tuhan nanti yang memiliki, aku hanya memakai. E maka, belajar kita memberi dan berbagi, sebab semuanya itu adalah datang dari Tuhan. Janah si peteluken, geluhta labo tergantung ku bas kebayaken, tapi geluhta adalah tergantung man Tuhan. Jadi, katawari lewat nina Tuhan, je enggo dung kita, me nge kin. Hidupku ini bukan tergantung ku bas kekayaan. Memang ada kerinduan bahwa kekayaan itu em si perjuangken manusia, me nge. Karena di situ ada kesejahteraan. Tapi geluhta enda labo tergantung ku bas kai si idarami, si cariken kita. Tapi geluhta enda itu tergantung man Tuhan. Kai pe si kulakoken itu datang dari Tuhan, dan itu adalah Tuhan nanti yang mengambil, dan itu adalah untuk Tuhan. Prinsip-prinsip kegeluhen i bas kalak Kristen, bahwa geluhta enda kerinana itu adalah datang dari Tuhan, dan Tuhan juga nanti akan yang mengambilnya. Bagenda me si ras turang si kelengi Tuhan, mungkin i bas Minggu Budaya enda, mari kita budayaken budaya kerja keras, hidup hemat, dan mensyukuri kai si lit i bas geluhta. Mungkin tantangen-tantangen kehidupen i bas zaman pandemi corona enda akan makin sulit, ras lit enda gejala-gejala secara sosial. Lit ka nge kalak enggo mulai-mulai putus asa, enggo mulai-mulai jenuh, bosan, sudah merasa capek, sudah merasa lanai semangat, ya, gitu. Tapi sebagai orang Kristen, kita tetap optimis dan mensyukuri apa yang telah disiapkan oleh Tuhan. Pengarapen kami, kita runggun GBKP Kampung Lalang enda, la lit kita si putus asa, tapi tetap berpengharapan, karena semuanya itu adalah datang dari Tuhan, dan itu semuanya adalah untuk kesejahteraan, untuk kemakmuran, untuk engkelengi bagi si enggo isikapken Dibata. Tuhan si masu-masu katana i bas Minggu Budaya enda, maka geluhta pe iwarnai oleh budaya kekristenen, budaya si tetap berpengharapen, budaya si beluh memenset kai si ibereken Dibata man banta i bas geluhta. Mejuah-juah, Tuhan si masu-masu, salam sehat man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia. O Tuhan, enggo dekahken kami kataNdu, bahwa kemakmuran, kebayaken, kekayaan itu berasal dari Tuhan. Janah la banci kami egois hanya memikirkan diri kami sendiri. Kami mencari kepuasen. Kami ngukurken uga gelah kami mehamat, terhormat, dipuji orang. Bagi si ngakuken ndai nina, "Puas akapndu, o tendingku." Tapi harus kami belajar bagaimana kami mampu memberi dan berbagi. Tidak hanya mampu menerima, tapi ngasup kami tidak hanya menerima, tapi belajar memberi dan berbagi. O Tuhan, i bas situasi kegeluhen kami enda pe, iajari kami gelah kami pe i bas masa-masa kesuliten enda, rasa solider, rasa kebersamaan, rasa senasib sepenanggungan, sepenggejapen, banci reh geluhna i bas gereja Tuhan. Banci reh ngasupna kami si keleng-kelengen, si sampat-sampaten, gelah teridah i je kiniteken kami, kekelengen kami, bahwa kami bukan egois untuk diri kami, tapi pe kami nginget uga kinisuin, uga penderitaan, kiniseran teman kami. Pasu-pasu Kam kataNdu enda Tuhan, gelah enda kerina banci jadi gegeh ras mereken pembaharun man kami. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka guna ngakuken kinitekenta, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage alu ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si tarsibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh beru si nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana perentahen Pontius Pilatus, nipekukun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, pernah kemuhen Dibata, Bapa si tarsibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, nandangi si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen serasa lalap. Amin. Saudara turang perpulungen si ikelengi Tuhan, seh pasana kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Kata Dibata kerna persembahen. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung sehken persembahenta, siendeken Kitab Ende-enden nomor 451, ayat si pemena. Malerlah pasu-pasundu bagi ipadankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e pulung gegeh kami, enggo Kam maler matus, si ndemi geluh kami. Ras kita ertoto kerna persembahenta, bage pe kerna doa syafaatenta, toto kita. Bapa si ni Surga, Bapa si Badia. Aminna gia kami bas masa-masa penderitaan enda, Tuhan, i je pe tetap isehken kami persembahen pengataken bujur kami nandangi Kam. Pasu-pasu Kam, Tuhan, kai si isehken kami enda, gelah enda banci erguna dalam rangka ndahiken dahin pelayanen si bage buena si man lakonken genduari bas gerejaNdu. Bage pe Tuhan, kerina perpulungenNdu, cukupi Kam kegeluhenna, cukupi Kam pe kebutuhenna. Ola bereNdu ia kekurangen, tapi tetap ia erkiniteken, erkemalangen nandangi Kam. Bage pe Tuhan, atau khusus kami, kerna kerina serayanNdu. I bas paksa enda, atau khusus kami, e me kerna abang kami, Pertua Bapa Girik Bangun, bage pe Bapa Melpa Sinulingga, bage pe Diaken Nande Rosa Beru Purba, bage pe Nande Ulin Sektor Sukabumi. O Tuhan, kerina kekelengen kami, bage pe Biring sektor Kampung Lalang, e me Biring Putri, kerina Tuhan kekelengen kami enda. Angkatken Kam pinakit i bas daging kulana. BerekenNdu gegeh, berekenNdu kiniteken ras pengarapen man bana. Bage pe ate khusus kami, kerna kerina serayanNdu, pertua diaken, pengurus lembaga, bage pe perpulungen. Tetap berekenNdu man bana semangat, kiniteken, pengarapen. La ia jungut-jungut, la ia numpah padan, tapi tetap idahna keleng ateNdu i bas situasi paksa si erbage-bage kesuliten kehidupen si nanami kami i bas paksa enda. Bage pe Tuhan, ate khusus kami kerna kerina BPMR, bage pe ras unit-unit, ras kerina seksi-seksi bas gerejaNdu. Pasu-pasu Kam kerina si muat bagin. Bage pe bas wari enda, organis, song leader, BP Runggun, bage pe pertua kami Kaban si ikut muat bagin bas berngi enda pe, pasu-pasu Kam kerina kelatihen anak-anakNdu i bas ia muat bagin, guna ncidahken kesaksin persekutun kami i bas minggu enda. Sebab reh kami ku Kam i bas gelar Yesus dingen pematang kegeluhen kami. Amin. E maka si bengketi ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. Ipekenana kita i bas orat nggeluh si erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren, guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda? O Tuhan, erpadan aku nggeluh njaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku, ncibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepaNdu si deban. Mari sipetegui perpadanenta man Dibata. Alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 425 ayat si pemena. Ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus, ninta dage alu ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup suari sendah enda. Alemi salah kami, bagi me kami salah kalak empak kami. Ola min kami bas percuban, tapi ulangken juru si ilat nari. Sabap Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan, berkatlah ndalani geluhndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa. E maka jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari, gelah tuah ras kesangapen jadi sikerajangenndu. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.